ada sosok pocong. Apakah ini sosok pocong beneran, teman-teman? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Subscriber Kidung Malam. Selamat malam juga untuk pecinta misteri dimanapun Anda berada. Dan selamat malam juga untuk penonton baru yang menemukan channel Kidung Alam. Kali ini aku pakai 2 senter ya teman-teman, di tempat yang baru ini. Aku sepertinya harus lebih menjaga keselamatan, karena tempatnya ini lumayan wingit ya teman-teman. Dan aku juga baru kali ini kesini. Dia bukan daun pisang ternyata teman-teman. Enaknya kalau aku pakai double center seperti ini teman-teman, bisa shot bagian jauh ya. Coba aku menepi dari kebun ini teman-teman, agar aku bisa leluasa untuk mengeksplor kebun ini teman-teman. Aku sampai tidak bisa berkata-kata apa-apa di sini, teman-teman, karena tempatnya lumayan besar energi negatifnya di sini. Coba aku maju terus, teman-teman. Mungkinkah tempat ini bisa aku opok-opok malam ini ya teman-teman? Mungkinkah? Tapi coba aku di sana kok banyak putih-putih ya teman-teman. Banyak sekali kamuflase di sini. Tapi kalau yang ini, terus yang ini sepertinya jelas-jelas daun pisang ini teman-teman.
sekali di sini rasanya, seperti nggak berkutik. Aduh, ada rimbunan pohon bambu di sana tadi, teman-teman. Coba aku berdiam dulu di sini, teman-teman, di pohon gede ini. Ya, lumayan gede ya. Coba aku berdiam di sini dulu, karena aku juga baru ini, teman-teman, baru ke tempat ini. Sebentar, teman-teman, main zoom-zooman ya. Sepertinya kalau aku ubek-ubek tempat ini dalam jangka waktu semalam nggak bakalan selesai, teman-teman, karena tempat ini sangat luas sekali. Ada suara anjing, teman-teman. Sepertinya aku harus mengurangi pencahayaan. Sepertinya ini anjing entah suara jadi-jadian atau enggak ya. Waduh, banyak kayu seperti ini, teman-teman. Ini kalau aku sampai terjatuh bahaya sekali ya. Seperti ini ada yang runcing. Horor sekali di tempat ini, teman-teman. Ada bunyi di sekitaran sana tadi, entah suara burung atau apa ya. Coba aku ke sana, teman-teman. Aku merasakan ada sesuatu di daerah sini, teman-teman. Teman-teman dengar nggak suara gonggongan anjing? Mungkin anjing-anjing itu melihat senterku ya, teman-teman. Jadinya astaga, jancuk, ngaget-ngaget dia. Cong. Ada sosok pocong. Apakah ini sosok pocong beneran, teman-teman? Apakah ini benar sosok pocong beneran atau hanya sekedar daun pisang, teman-teman?
Bentar. Aduh. Bau busuk ada di sekitarku, teman-teman. Aduh, mateng aku. Ada bunyi sangat jelas-jelas sekali dari sana, teman-teman. Ataukah si pocong ini memanggil teman-temannya ya, teman-teman? Aduh, aku gak bisa konsentrasi. Aku harus segera keluar dari sini, teman-teman. Aku harus segera keluar dari sini. Sepertinya tempat ini sudah nggak aman lagi, teman-teman. Oke, terima kasih semuanya. Aku sudah mengeksplor tempat ini, ya. Dan ternyata aku tadi zoom. Dan terima kasih buat penonton semuanya. Saksikan video Kidung Alam selanjutnya mengenai eksplor kebun, eksplor tempat pingit, ya teman-teman. Dan jangan lupa berdoa sebelum tidur. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.